Game. Lemon challenge! Lemon challenge! Oh, una si Oink. Ayan na. Damihan mo! Ano ba? Oo, Magdanamin. Sali yung buto. Oh, game. Go! Sino may pinakamagandang muka? Go! Oh, pasa mo. Uy. I nominate. Sherry nominate. Oh, go. Sophia, isa ba? Damihan mo, oy. Uli, ano na yan? Puno! Puno! Ayaw mo Puno! ka Oy, puno! Yan, okay na. Yan. 1, 2, 3. Ayun. Tingin dito. Oh, bawal yan, bawal yan! Ako na lang ang natitira. Uy. Si Laila. Puno, puno! Ito lang sa salit eh. Ay, ito pa si Bob. Damihan mo. Ay! Oh, marami, marami! Oh, sige pa, sige pa. Pag Ikaw na ako, ikaw. tingin ka rito. Ito pa, si Laila. Si Nani pa, si Nani. Dali, si Nani pa. Si Nani, nasa ka na? I nominate. Nicole. Oh, bilis. Si Meme. Oh, go, Mel. Si Meme. Go, si isa susunod. Go. Sunod. Pichi. Oh, game. Oh, si Jessren. Jessren. Bilis. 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 Ayaw. Okay na. Oh, last. Sabay-sabay. Ay, wala ako! Kain kutsara! Puno na, puno. Puno Ay, na. ako! Ay, ikaw daw! Hindi ba kapila mo? Wala na. Ayun o, meron pa yung marami. Di ka pahinga. Game. Teka lang po. Tagan. Yung puno. Putay. Ba't may buto? Papatayin mo ba ako? Jeffrey. Bakit? Tawa. One, two, three. Dito kayo tumingin. Walang lasa!